Donovan. ¡Vamos! ¿Problemas? Este puñetero trasto no para de atascarse. Si quieres ver los otros informes, podemos empezar. ¿Y a quién más has descubierto? ¿De acuerdo? Dos de los mejores mierdas de la ciudad. Corre. Corte y corre. Vale. Parece bien. Pareces muy animado para estar muerto. Esa Cassandra te tenía engañado, ¿eh? Putos lunáticos. Del primero al último. Qué pillo. Sí, el hijo favorito de Juan Verdún, Thomas Burke. Da igual. Va desde lo de Maní. Me da igual uno que otro. la Hace verdad. 9 semanas, Burke entra en la tienda de Roma en el carnicero Barbieri, borracho como una cuba y con una pipa. Pega 10 tiros, pero a lo único que consigue darle es un jamón en un maldito mostrador. Los del carnicero le dan una somanta de hostias y lo tiran a un contenedor. Barbieri conquistó a Juan Verdún, ¿verdad? Le rompió la pierna a Burke con un hierro. Por eso a Burke le interesaba que saliera bien el robo. Quería quedar en paz con Sal y así recuperar Juan Verdún. Siempre ha sido un capullo. Sí, como los demás irlandeses. Pero odia a Marcano tanto como tú. Sí, vale. Lo menos que puedo hacer es ofrecerle venganza al viejo David. No me jodas. Se pasa la vida en un bareto de mala muerte de Juan Verdún. Duffy se llama. No te costará encontrarlo. Será mejor que valga la pena. Vamos. Voy a pillarme un coche mejor porque si no... Mira, este parece bueno. Creo que es el coche de Donovan. Voy a bajar un poco el volumen porque... Madre mía. Qué exagerado. Este sí, ¿ves? Este... Chill. Chela. Uff. Lo siento, ¿eh? Yo... Uff. Lo siento. Debería darte vergüenza. Sí, sí, sí. Esto es un Corvette, animal. Dios. Bueno, no corre nada, pero bueno. Informan por teléfono del robo de un coche en el Joro. Si hay unidades en la zona que se acerquen para ver. Dios. Este mola. Esta vez se le puedo aguantar un poco. $105. Mucha velocidad, demasiado. Aviso a todas las unidades. La búsqueda queda cancelada. Repito, abandonen la búsqueda y regresen a la patrulla. Dios bendito. Esto sí, chaval. ¡Vamos! Creo que tuve a alguien, ¿no? Da igual. Corre, corre. Queda mucho. Va, joya. ¿Qué pasa, tío?
Por aquí, ¿no? Por la puerta de atrás. Hay enemigos por aquí. Me parece bueno el tío. Parece. ¿Por cuánto tiempo? Con Rey. Puta madre de Dios. Esta sí que es buena. ¿No estabas muerto? Me lo dicen mucho. ¿Qué coño comes? Vengo a hacerte una oferta de negocios. ¿Y eso? Voy a ir a por Marcano, a por sus hermanos y todos sus socios. ¿Quieres mi ayuda? Yo creo que cuando nos ocupemos de Barmin recuperarás Point Berlin. Luego discutiremos qué pasa con el resto de la ciudad. Pero mierda. Ya trabajé con putos morenos una vez. Mírame. Pues yo creo que no hay mucha diferencia entre antes y ahora. Escucha, negro cabronazo. Dani estaba tan quemado. Me dejaron verlo por última vez. Si alguien me abate, puto Marcano. Soy yo. Si Marcano no está en uno de esos momentos de mala muerte, no creo que tenga mucho de qué preocuparse. Anda y jódete. Este viejo tiene más huevos que todos vosotros juntos. Puto ingrato. Vosotros siempre os dais la vuelta en cuanto hay problemas. Así ha sido, y así seguirá. No, todo tranquilo, señor. A Madman. Ya ves. Hay que convencerlo, hay que convencerlo. No es tu día de suerte, hijo de puta. ¿Qué diablos crees que estás haciendo? Ya que fardabas tanto de huevos, he pensado que podríamos dar un paseíto a ver quién se baja primero. ¿El blanquito o el irlandés? Ay, qué rápido, ¿verdad? Me gusta. Me la estás poniendo dura, blanquito. Yo no sé si es bueno o malo, pero bueno. Ole, que sepas que voy con el culo apretado. Cielo santo, a tomar por culo. Me la estás poniendo dura, blanquito. Yeah. Dios, vas a hacer que me meen los pantalones. Para rematar. Déjalo ya, o todos los maderos nos van a saltar al cuello. Para aquí. Y ahora, sal de mi puto coche. Bueno, bueno. ¿Me llevas? Dame tiempo para dormirla y ven a verme. Creo que se nos ocurrirá. Y... ¡Mi coche! ¡Cabrón! He buscado un coche. Qué putada. Y que habrá uno por aquí aparcado. Voy a probar que el furgoneta. No, no te vayas. Completo. No vamos yendo, mira. Si encuentro una barca, es que no quiero llamar a la policía. Ver alguno por aquí. Mira al lado, mira al lado. Aquí no hay nada. ¿Por qué? Ojo. Que hay algo, pero no sé cómo entrar. Por aquí puede ser. Bom. Amazing. A la corre. Camiones. Aquí no va a haber nada,
Enemigos, enemigos. ¿Dónde? Vale, ese está aparcado. Cuidado, cuidado. Este o aquel. Voy a pillar este. Venga, para mí. Es hora de que oigáis lo que el Hollow tiene que decir. Esto es Hollow Speak. Y esta noche hablamos de esta expresión que tanto se le oye a la gente. La guerra racial. Mira en qué coche voy, tío. ¿Qué está pasando realmente? ¿Hablamos de una guerra de palabras o de botas pisando cabezas? Hay quienes dicen que esta guerra ya se divisa, que es inevitable. Y los blancos están muy preocupados por ello. Esto es de lo que todos esos capullos asustados no se dan cuenta cuando se sientan en su De la boca. temblando de miedo al negro loco. Esta guerra, Creo que no corren mucho esas cosas. esta guerra racial. Bueno, más que el que llevo seguro, eso seguro. Empezó en el momento en que el blanco decidió llenar su barco de negros y llevárselos al otro lado del océano. Y durante años destruyeron familias, violaron a mujeres, mataron a niños, mutilaron a personas. Si eso no es una guerra, no sé qué diablos puede serlo. Claro, ¿qué esperabais? La realidad es que el origen de este país tiene sus Por aquí. raíces en la guerra racial. Los europeos llegaron aquí y mataron a los indios, que eran nativos de aquí, y de paso les robaron su tierra, incluida... Pegamos. Has vuelto pronto. Háblame de Barbieri. Barbieri. Bueno, es hijo de la gran puta. Eso desde luego. Ya sabes lo que quiero, Bud. Y algo útil. Barbieri vende alpiste de la destilería Sweetwater. ¿Alpiste? Bebercio, priva, alcohol, licor, aguardiente, idiota ignorante, joder. Dios, ¿con qué coños la pilláis vosotros los morenos? Con alpiste no, desde luego. Qué poco has vivido. Lo monté Qué raros son. yo mismo. Y luego vino ese mamarracho, me lo quitó. Lo mandó todo a la mierda. Barbieri debe sufrir. ¿Me oyes? Que sí. Que muera. Vale. ¿Qué Vale. más tiene aparte de la destilería? Dirige el viejo matadero Roberto. Y allí hace algo más que cortar filetes raquíticos. Si te arrastra allí, es historia. Yo haré el trabajo sucio esta vez, Moore. Pero en cuanto muera Barbieri, darás un paso adelante. Haré más que dar un paso adelante. O mando en esta puta ciudad o quemo hasta el último edificio. Siendo sincero, para mí no hay ninguna diferencia. A nation, vamos, once again. A nation once again. An island then. Con saque. No, pegar tiro, vamos.